Ja im właśnie jdu pryč. Co se stalo, Šteruský? Zhorel ti súd. Chytila celá stanica. Počúvajte ma, dokončite tú pásku. Mám takú otázku, Mestská že... polícia... Ale ja mám aj rád svoju kompetencií. 210. Ja mám pýtať otázky na mestskú Ukáž políciu. nohy, ťa hovorím. Tak si to zmeňte, čo ja viem na Ukáž nohy. Ja si Ale nebudem bolo nič nikdy iné. Ale Peniaze pravdepodobne... Môžete byť aj Civilisti 110. máte byť za páskou. Pravdepodobne ani civilisti. Ale nechce byť 110, chce byť 210. Vlastne nebude istým spôsobom... No, poďte, zistené, odkočikujem. aby- Tak, Ak tak. bude zistený, tak to vymáhajte od neho. Ale nie ako napríklad na výplaty. Na Pánovi výplaty. prokurátorovi, ktorý je na Od vozíčku, mestskej. chceli ste dať putá, no. Čo? Jaj? Od mestskej. A však mesto Ja, ani že to peniaze ste nemá. vy. Prosím vás, neriešte hovadiny, Mesto privoláte má- vyšetrovateľa. Dobrý den, tady reportér RTVS Alfons Dolita, mám tady pana Smitha. Co se tady stalo, prosím vás? Viděl jsem tu oheň a... Tak co se tu stalo teda? Si už robil doma, no. Tak, dobrý večer, zdravím vás všechny. Dnes jsem před cca 10 minutama byl informován prezidentem finanční správy Slovenské republiky, že došlo k tedy masivnímu poškození soudní budovy. Já jsem jen přitom reagoval, byl jsem sem, viděl jsem, že byla odbouchnuta soudní síň i nějaký dispečing, tak jsem i hned toto projednal s prezidentem finanční správy Slovenské republiky, že bude možné tuto škodu proplatit a zaplatit tu škodu a opravit to, s tím nebude problém. Myslím si, že nebude ani s opravářem, Pokračujeme v to taky jazdě. domluvíme. Soudní budova je pojištěna, mluvil jsem o tom i s prezidentem finanční správy Slovenské republiky, Od toho to takže dojde k stále opravě a samozřejmě to mrzí, omezí to provoz, ale já tady děkuji za spolupráci s panem prezidentem finanční správy, panem profesorem Kartym. Dobře, podle našich zdrojů, avšak to není registrované. Poslovite sa, A nabúrali vám dodávku. A není to pojištěné, teda, pardon, není to pojištěné. Je to pojištěné, ano, soudní budova je pojištěna. No, není, no, Je to kontaktovali jsme pojišťovnu a není to pojištěné. Som myslel, že ma nikto niekde zrazí. Pane Kartym, mohl byste se k tomu vyjádřit, že soudní budova... Vyjádřete se. Áno, Vyjádřete se. vyjadrujem sa k skutočnosti, že budova, respektíve konkrétne subparcela, ktorá sa nachádza v hlavnej C-čkovej parcele mestskej polície, keďže to je majoritná budova, sa nachádza subparcela, ktorá je vo vlastníctve štátu, konkrétne Ministerstva spravodlivosti, a to je súdna pojednávacia miestnosť spolu s pár kanceláriami. Tieto kancelárie spolu s touto subparcelou, teda tá hlavná pojednávacia miestnosť, je predmetom poistenia, takže bola za ňu uhradená poistná suma, takže je poistená. A podľa vlastne zmluvy poisťovateľa toto není je, parkovisko. bude všetky škody, ktoré na nej vznikli, aj napríklad živelnými škodami, tornádo, tsunami a tak ďalej, tak aj škodami ako napríklad výbuch, požiar, explózia. Takže poisťovňa, ktorá je poisťovateľom tejto subparcely, preplatí všetky škody, alebo teda aspoň minimálne nadpolovičnú väčšinu zo všetkých škôd finančných, ktoré Dobre. samotnej pojednávacej miestnosti a tých zvyšných kanceláriách vzniknú. No ano, ale při kontaktování... Děkuji. Já si toho osobně velice vážím, protože si myslím, že je nutné, aby soud nějakým způsobem fungoval. Je našou prioritou všetky štátne budovy poistiť, aby v prípade podobných udalostí bola daná nejaká náhrada. Kontaktovali rovnou majitele pojišťovny Smith a o žádné pojištění nemovitostí městské policie nebo pojištění třeba nemovitostí neví. Je to teda faleš, co nám řekl? Nikoliv není žádná faleš, co pan prezident finanční správy... Počkej, ne, já jsem říkal majitel pojišťovny. Budova je pojištěná a pojišťovna Smith, nevím, co tam vymýšlí, každopádně je pojištěná. Dobře, tak děkujeme, že jste pro nás poskytl rozhovor, tak přeji pěkný večer. Taky děkujeme, děkuji za pozvání na stranu, hezký večer. Nashledanou, pekný večer.